Universidade Católica Timorense São João Paulo II realiza serimónia tomada de posse no kompromisu de onra ba dosente no funsionáriu foun. Serimónia tomada de posse ne'e realiza iha Salaun Nobel da Paz, Universidade UCT, tersa-feira, loron 30 fulan Janeiru, tinan 2024. Magno Chanceler no Arkebispu de Metropolitana de Dili, Dom Virgílio do Carmo Cardeal da Silva SDB, hatete, bainhira tama tinan foun, hahú mós tinan akadémiku foun, nune'e mós UCT reestrutura kargu sira ne'ebé iha. Tanba hahú, hanesan fatin-fatin, hahú tinan foun, hahú novu anu akadémiku. Entaun, Universidade Católica mós halo mós iha reestrutura uitoan, ka kona-ba iha estrutura laran, renova uitoan kargu sira, hahú husi, i uluk iha pró-reitores sira lubuk ida, ne'e pró-reitor sira ne'e foti sai fali vise-reitores ba iha reitor, e no mesmo tempo fó posse ba iha koordenadores kursu, no mós ba iha dosente foun sira ne'ebé kontratu atu servisu iha universidade ida-ne'e. Ne'e ba ami halo hela hanesan toman ida iha universidade ida-ne'e, atu sira hotu ne'ebé servisu ne'e sempre halo hanesan iha sira-nia kompromisu. Kompromisu ida ne'ebé sira tenke halo ho molok hahú servisu ne'e sira halo kompromisu de onra ida-ne'e, atu ezije sira-nia seriedade, sira-nia dedikasaun, sira-nia fó an hodi serví liuliu tuir kontratu ne'ebé sira asina. Tan ne'e maka Universidade Católica halo prátika ida-ne'e, tinan ida-ne'e tanba halo mudansas i halo mós oportunidade ne'e. I ne'e mós tanba tinan ida-ne'e mós sai hanesan momentu de tinan ida iha ne'ebé Universidade Católica sei halo ninia, sei hahú ninia prosesu ba akreditasaun institusionál. Entaun, hodi halo preparativu sira-ne'e hotu, hodi prepara an, hodi hakat ba iha prosesu boot akreditasaun institusionál nian. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.